Fan hyn yn adeilad y moch, mae'r cystadlu eisoes wedi dechrau, ac ar hyn o bryd maen nhw'n beirniadu'r mochyn traddodiadol, mochyn torri sydd yn cael ei feirniadu fan hyn ar hyn o bryd, a gylltud yn sefyd o gwmys a'r cwtyr sydd wedi bod yn cadw golwg ar y cystadlu gyda fi. Gwerwch chi gylltud, beth sy'n wneud mochyn torri o safon? Wel, dwi'n mynd i anfo beirniad. Felly, fel rhywun sy'n edrych yn fochyn i'w defnyddio fe i gynhyrchu, mae'n siŵr bod fi'n edrych yn drag wahanol ar y mochyn. So, da'r mochyn tamor sydd yn ei fan hyn, dwi'n edrych ar ei hyd e, mae yna hyd gwych ar y mochyn yma. A mochyn sy'n mynd i siwtio'r bloc bwtsiwr fysa fi'n edrych yn nhw. A hefyd, mae'n ddiddorol iawn pwy sy'n beirniadu ar gyfnodau gwahanol yma, a beth bydda nhw'n edrych yn nhw. Os daw cefndir siowan maen nhw'n dod o, neu os daw cefndir o'r diwydiant cig. So, yeah. A'r beirniad, wrth gwrs, yn ŵr i chi'n gyfarwydd ag e, illtyd? Fe rwch chi fy hanes Peter Gotteth hynny? O ran renaissance yn bwyd Prydeinig, mi oedd Peter Gotteth ar flan y gad rhyw 15 mlynedd yn ôl pan ailsefyd Lloyd Merchnad Byrra fel Merchnad Gynnyrch. Mae enw fe yn glwm ar safon yna o fwyd real Prydeinig hanesyddol. A mae e wedi bod yn mynd trwy iddyn nhw, a mae'n edrych fel ei fod wedi cael golwg darnyn nhw. Y ddoi tamwerth fan hyn yn erbyn y mochyn di mawr yn y cefn fan hynna. Yeah. Beth yw'ch gredd chi? Beth ych chi'n meddwl bydd e'n mynd amdani? I fod yn onest, dwi'n wedi gweld yr un large black yn lan yn agos, ond... Mae'n rhan dda arno e. Mae e'n siarad mae'r beinad, ar stiwardied nawr a mae'n edrych. Fel i fod e'n ymestyn am yr gwobrau fyny, neu ymgynghori fydde fe sgwni. Mae gan bob un i ffefronau o ran i brydiau hefyd. Felly, dwi'n gwybod fel cynhyrchydd, moch chi'n Gymreig y dwi'n defnyddio. Felly, diwn i weld. Mae e'n cadw golwg. O bell, yw'n bwysig yw'n gweld nhw'n symud y biti, yw hwnna'n rhan o feirniadu mochyn hynny. Be chi moyn yn y pen draw yw'r cig wrth gwrs, ynddo fe? Ond oes yna werth i gael ni gweld nhw'n symud? Os mae yna, achos chi'n gallu gweld gwedd y mochyn. Chi'n gallu gweld fel mae'n sefyll, fel mae'n droed. A chi'n gallu gweld yr hyd sy'n not gwahanol i ba mae'r mochyn mewn yn y pen ar ben i hynna. Felly mae yna, er falle i fewn o fe fod, mae fe'n bethau i cael gweld for siap yr enifel. Meddwl i'n end yr tamwyrth yma, a'r ddoi tamwyrth fan hyn wedi mynd â gilydd a'r pa'r gorau yn y brydiau traddodiadol yn gynharach ar gyfer yr moch torri, wrth gwrs. Ond mae'r beirniad wedi wneud i benderfyniad David Lang sy'n mynd a hi, David Lang sy'n mynd â hi fyna ar mochyn di mawr. Fe sy'n curo y par nath fynd ar y brig yng nghysadleuaeth y parau. Yep. Wel, illu, diolch yn fawr i chi am gadw golwg ar hwn. Fydd yr cysadlu yn parhau fan hyn yn adeilad y moch, ond am y tro, y mochyn di mawr sydd wedi mynd â hi yn y moch traddodiadol.